Asal lai dapek lewat, ndak ado tu. Titit. Mode Raja Garang. Artinyo diselip urang tadi. Kok ka tasenggol urang tadi? Siapa lo, siapa gue. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau ini yang terjadi, berarti akal manusia perlu dipertanyakan. Artinya, tidak difungsikan akalnya dengan baik, makanya kalah dengan empat hal. Kalah akal oleh napasu. Kok rancak akal, awak lebih mulia di hadapan Allah dibanding malaikat. Kalau indak rancak akal, kito lebih hina daripado, kancang ka setan ibu mah. Daripado binatang. Jan ka setan lai, binatang. Ulaika kal an'ami bal hum adal. Manusia yang seperti itu lebih kejam, bahkan lebih hina daripada binatang. Contohnya, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, urang-urang nan mambunuah tu, ha, tu lebih kejam daripado binatang. Dan dosonyo sangat luar biasa. Dalam Al-Quran Allah sampaikan, barang siapa yang membunuh seorang manusia, sama dengan membunuh seluruh manusia yang ada di bumi ini. Na'udzubillah min zalik. Ibu jan cubo-cubo lo bunuh urang nak. Ndak masuak surugo ibu biko. Masuak surugo lai, tapi anguih ibu dulu. Dibuek itam ibu dulu, dibuek pergedel dulu. Baru biko masuak surugo. Mambunuah perasaan, eh, kok dalam punya. Baa caro ibu ka manjawab, Pak Ibu? Iko di Undai Ipah, kadang ngecek nama manjawab rancak iko. Mambunuah perasaan, iko ni nah. Ati iko tibonyo, Pak. Sakit, sakit, sakitnya tu di sini. Kalau lah mati perasaan, tentulah sakik di siko. Jadi solusi, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, kalau misalnyo mambunuah perasaan, Ustaz, dakekan ajolah diri kapado la ilaha illallah, terutama baca Quran. La ilaha illa huwar rahmanur rahim. Nah, itu yang pertama. Yang kedua, jangan lupakan Allah. Basanda kito di nan gadang, basanda kito yo kayu, kayu ka lapuak. Basanda kito ka manusia, manusia ka mati. Akan mambuek kito kecewa. Tapi basandalah kito kapado yang gadang. Allahu Akbar. Putuih sadolah. Iringi dengan solat malam, solat tahajud. Minta sama Allah. Alhamdulillah, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Kalau misalnyo ambo bagantuang kapado manusia dari dulu, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, raso-raso alun ka dapek nan model kini lai. Kalau misalnyo ambo tingga ambo di tampek kakak ambo, tingga ambo di tampek dunsanak ambo, alun ka dapek ambo mambali rumah. Alun ka dapek ambo ka tampil ceramah nan model kini ko lai. Tapi ambo dek serahkan kapado Allah, wahai Deka Putra Bagindo Rajo, janganlah engkau di tempat orang tuamu, janganlah kamu di tempat saudaramu, janganlah kamu di tempat kakakmu, kamu harus mandiri. Jalan untukmu, Deka Putra Bagindo Rajo, tinggal di masjid. Tinggal di masjid, ketika ndak ada imam, ketika ndak ada penceramah, engkau naik ke atas, walaupun engkau mangaretek. Dulu, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, ceramah ko sangat luar biasa, mangaretek terutama itu. Lomba sajo solat jenazah, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Sangat luar biasa, Bapak Ibu. Mangaretek kaki ko. Pertamo agak lo. Agak. Aduh. Alam lewat deko lah. Jadi putar. Jadi, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, kita serahkan kepada Allah. Makan ati awak, sakit hati awak, rusuah awak, Allah yang punya segalanya. Jan sampai pulo nan tajadi hal yang ndak diinginkan. Beberapa tahun yang lewat, gara-gara pacar, nyo rekam pulo dek dinda. Nyo buek lo secara langsung dek nyo. Ah, tu nyo minum racun, racun rumpuik tu. Minum. Iyo pakai jilbab lah, pakai mukena, pakai talagong sampai kini ado itu, apo tu, YouTube-nyo tu. Ah, nyo minum. Ado gak bara daguak lah nampak di siko ijau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndak usah, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, kito bagantuang diri. Ndak usah kito mambunuah diri. Kok ka tibo mati tu, ka mati juo awak. Apalagi orang yang bunuh diri, kalau dia mati, maka dosanya sangat besar. Samo dengan mambunuah urang gaek awak. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, lah tajawek gak saketek ndak, Bu? Kalau ndak, biko kambang baliak biko, Bu. Ko dek awak kaji awak ko ampek, wah. Nan kaduo, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, manusia itu memiliki al-haya'u minal iman. Malu itu sebagian daripada iman. Lah bara cucu? Cucu 48, Ustaz. Anak bara? Anak 17, Ustaz. Banyak anak ibu leh. Cucu 48. Tapi Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, ilang malu jo pareso. Duduak di kadai, bajalan di tampek umum, balenggok-lenggok. Rambuik indak basanggu, kemudian pakai celana ketat, pakai baju you can see. Baa ko galak lo, mak-mak? Tabayang mak maso mudo? Ndak amak tu doh. Nampak urang dek amak tu, amak iyo, Ustaz. Nampak amak urang. Tapi amak sagalo mangecek, Ustaz, amak galak se lah kini ko. Nan jaleh, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, kito lai ndak model tu. Tapi kalau misalnyo, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, Kita seperti itu dulu, taubat masih bisa diterima. Sasa nan tidak bapaguno, niat nan tidak bapaidah. Kalau lah di ma nyo? Kalau angok lah tibo di kerongkongan. Ciek, duo, ciek, duo, ciek, duo. Ha, pai lai. Ha. Di situ, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, kini banyak, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, baju, celana yang bisa membuat orang berdosa, yang bisa membuat kita petaka. Cubo kito caliak, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Bara-bara pekan ko, banyak urang nan ilang. Tapi nan ilang ko anak gadih, ndak anak bujang. Baa ko ndak ado, baa ko ndak ilang anak bujang? Baa ko anak gadih nan ilang? Baa ko padusi nan ilang? Karano itu penyebabnya. Wajah cantik, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, lebih cantik menutup aurat. Ayo, contoh Dinda ko ditanyo kan, "Dinda, Dinda suko HP bekas atau HP baru?" "Oh, ndeh, Abang, tu pertanyaan apo deh, Bang, tu, Bang? Pasti nan baru lah, Bang," katonyo. Dinda suka yang menutup aurat atau yang tidak menutup aurat? Kalau Dinda mencari orang ndak menutup aurat, silakan dicari di tempat-tempat diskotik, di tempat-tempat hotel, banyak itu. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini yang harus kita perhatikan. Kalau awak ndak manutup aurat, anak awak ka maikuik. Kalau awak ndak manutup aurat, anak awak ka maikuik, beko guru memberikan nasihat, ah, kato anak ko beko. "Deh, Pak, Pak," katonyo. "Amak ambo se, Mak, ndak ado pakai jilbab pai kamar, Mak. Pakai baju ketat, pakai celana ketat se, Pak." Ingat, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dua golongan yang belum pernah dilihat oleh Rasulullah. Yang pertama, membawa cambuk seperti ekor sapi, dipukulkan kepada manusia, yang mana manusia itu memakai baju, akan tetapi sama dengan telanjang. Banyak macam-macam, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, di perkotaan, di pedesaan, dibawanya ke tempat-tempat sepi, dibawanya ke rimba, dibawanya ke hutan, sehingga apa yang didapatkan? Yang didapatkan adalah alah tengkorak se basobok. Ndak ado basobok lai. Ado nan basobok lah jadi mayat se lai. Alah busuak, ah, baru basobok. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-haya'u minal iman. Itu tentang menutup aurat. Banyak lain-lainnya. Kegiatan kita sehari-hari, apakah kita tidak malu juga? Contohnya kita menyebut-nyebut orang. Apakah kita malu dengan manusia saja? Tidak malu dengan Allah, atau kita malu kedua-duanya? Itu pertanyaan kepada kita tu. Karena dulu manusia ko nan malu kepada manusia, tapi kepada Allah ndak malu doh. Ado lo nan malu kapado Allah, tapi ka manusia indak. Na'udzubillah min zalik. Jadi, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, kalau lah umua sekian tahun, lah ado cucu, lah ado anak, jan pakai juo baju celana ketat lai. Baiak di rumah maupun wak pai gitu. Kemudian Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, yang ketiga adalah amal soleh. Kalau misalnya Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, di antaranya ada yang membuat manusia itu rusak atau menghapus akan amalan. Yang pertama, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, malupokan kasalahan yang telah berlalu. Apa kira-kira kesalahan kita? Kalau misalnya Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, di antara kita itu ada berbuat salah, segeralah minta maaf. Jan dilupoan se kesalahan awak tu. Karano Allah ndak manarimo doh. Kalau awak ado salah kapado manusia, alun saling memaafkan lai, Allah belum bisa memaafkan kita. Ada antara suami dengan istri, ada antara kakek dengan cucu dan lain sebagainya. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian manyabuik jaso nan alah lampau. Ko ndak buliah ko tu. Ah, contohnyo manyabuik jaso nan alah lampau ko, Pak. Ambo kalau ndak dek ambo dulu, ha, jambatan tu, ha, ndak ka salasai tu doh. Kalau ndak dek ambo tu dulu, ha, si anu tu, ha, kalau ndak dek ambo, kalau ndak dek ambo, ndak dek ambo, ndak dek ambo. Kasiak ka buluah tahampokan, galeh tajua indak balabo. Ndak buliah tangan kanan mangatahui tangan kiri. Apa yang dilakukan tangan kanan, jangan sampai tangan kiri mengetahuinya. Artinya apa? Amalan yang sudah kita perbuat, jangan kita sebut-sebut lagi. Kalau kita sudah sebut-sebut, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, maka pahala yang kita lakukan itu hilang, hancur, ndak dapek dek awak lai. Untuk itu, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah